Semangat pagi, kita bisa luar biasa. Perkenalkan, nama saya Andi Azhari. Saat ini saya berprofesi sebagai praktisi K3 dan CSR di PT United Tractor Site Tanjung Enim. Pada kesempatan kali ini, saya akan sedikit sharing mengenai hydraulic excavator TC3000-6E. Mau tahu seperti apa unitnya? Ikutin saya. TC3000-6E yang ada di belakang kita ini berpenggerak motor listrik 3 fase dengan tegangan 6000 volt AC dengan daya sekitar 900 kW. Nah, konsumsi listrik per jamnya itu sekitar 450 kW. Jadi, jika rata-rata dalam 1 bulan unit ini beroperasi selama 300 jam, maka dalam setahun konsumsi listrik per unitnya sekitar 1620 MW. Jika dibandingkan dengan unit-unit solar yang biasa kita temuin di tambang-tambang lain, di mana konsumsi solar per jamnya sekitar 180 liter, jika kita kalkulasikan dalam setahun per unitnya membutuhkan sekitar 648 kiloliter. Nah, dari sini bisa kita lihat ya perbandingannya. Jika menggunakan karbon kalkulator, dalam setahun unit 3000 elektrik hanya menghasilkan 946 ton CO2, sedangkan unit tipe diesel itu menghasilkan sekitar 1700 ton CO2. Jadi bisa kita tarik kesimpulan jika unit tipe elektrik ini lebih ramah lingkungan ya, karena membantu mengurangi gas rumah kaca, selain limbah B3 yang dihasilkan juga lebih sedikit. Karena menggunakan listrik bertegangan tinggi, otomatis unit ini memiliki karakteristik dan potensi bahaya atau risiko yang berbeda dengan unit diesel. Nah, setidaknya ada 4 isu keselamatan ya yang dibawa oleh unit ini. Yang pertama adalah high voltage electrical system. Kemudian yang kedua adalah high voltage tool and accessories. Kemudian yang ketiga adalah power line feeding. Kemudian yang terakhir adalah isolasi dan grounding. Di unit high voltage electrical system dibagi menjadi 3. Yang pertama adalah high voltage yang bertegangan 6 kV, yang bisa kita lihat di sini ya. Ini adalah namanya high voltage cabinet, di dalamnya bertegangan 6 kV. Kemudian yang kedua adalah medium voltage bertegangan 380 220 volt AC. Seperti yang bisa kita lihat di dalam sini. Kemudian yang ketiga adalah tegangan rendah, yaitu 24 volt DC seperti yang bisa kita lihat di sistem baterai. Berikutnya kita masuk ke isu safety yang kedua ya, high voltage tool and accessories. Nah, di sini kita akan melihat, jadi sebelum kita melakukan servis sesuai dengan prosedur ya, servis 1000, 2000 dan seterusnya, kita wajib melakukan grounding prosedur pada unit ya, pada high voltage cabinet, karena di dalamnya biasanya masih menyimpan tegangan sisa. Nah, ini adalah sarung tangan khusus listrik ya, atau electrical gloves. Di sini bisa kita lihat ya, jadi sarung tangan ini mampu menahan tegangan sampai dengan 7500 volt AC. Jadi cukup bisa menahan tegangan yang ada di unit. Kemudian ini adalah high voltage tester ya. Jadi sebelum kita melakukan grounding, kita tes dulu ya apakah masih terdapat tegangan sisa atau tidak. Jika terdapat tegangan sisa, biasanya high voltage tester akan berbunyi seperti ini. Kemudian berikutnya adalah grounding harness ya. Jadi grounding harness ini berfungsi untuk mengground tegangan sisa dari transformator ya ke body unit. Cara menggunakannya adalah ujung kabel 1 ini dipasangkan pada body unit ya. Kemudian ujung yang lainnya
ya yang ada 3 dipasangkan ke masing-masing L1, L2 dan L3 yang ada di transformator ya dengan menggunakan insulated kabel roots ya. Jadi dipasangkan seperti ini, kemudian diputar ya. Berikutnya kita masuk ke isu keselamatan yang ketiga, yaitu mengenai power line feeding atau jalur distribusi aliran listrik dari power supply menuju ke unit. Di belakang saya, ini adalah PLTU 3x10 MW milik PT Bukit Asam yang dipergunakan untuk menyuplai kebutuhan energi 7 kali PC3000 trip 6E yang beroperasi di area Bangku. Dari PLTU, aliran listrik dialirkan melalui saluran udara tegangan menengah yang ada di belakang saya menuju ke transformer yang ada di dekat unit. Dari saluran udara, aliran listrik berpindah menuju saluran bawah tanah ke TSU atau Transformer Substation Unit. TSU ini fungsi utamanya adalah menurunkan tegangan dari 20.000 volt AC menjadi 6 kV, kemudian dialirkan menuju CRU atau langsung ke unit koper yang ada di bawah kita. Selain menurunkan tegangan, TSU ini juga dilengkapi oleh safety device seperti earth fault, under dan over voltage, kemudian unbalance yang bisa diakses melalui panel yang ada. Dari TSU yang ada di sana, aliran listrik masuk menuju ke CRU. CRU atau kabel relay unit merupakan safety device yang berfungsi memutus arus jika terjadi problem. Contohnya over current, under current, over voltage, under voltage, atau fase unbalance antara L1, L2 dan L3. Jadi secara otomatis CRU akan tripping. Dari CRU, aliran listrik masuk ke unit melalui connection box ya, yang ada di belakang kita. Jadi sambungannya menggunakan coupler merek Pattern M Cook. Nah, jadi connection box ini menggunakan tipe pemutus disconnecting switch. Saat ini saya berada di dalam CRU, kabel relay unit. Ketika melakukan servis atau PS baik 2,5 dan seterusnya, maka power supply yang ada di dalam CRU ini wajib diputus atau dimatikan. Setelah panel menunjukkan angka 0, prosedur berikutnya adalah kita memutus aliran listrik. Jadi line yang sebelumnya tersambung harus kita pindahkan ke arah grounding dengan menggunakan switching lever. Jadi kita putar Q3, kemudian setelah Q3 kita lanjutkan ke Q2 sampai line mengarah ke grounding, simbol grounding. Jadi pada saat servis, arus yang masuk dari CRU harus diputus ya. Jadi harus diputus dengan menggunakan switching lever. Jadi switch disconnector dari posisi 1 ini harus ke posisi 0. Kemudian untuk earthing switch dari posisi 0 dipindah ke posisi 1 menggunakan switching lever. Nah, sebelum memutus arus yang ada di sini, power supply yang ada di CRU harus diputus terlebih dahulu. Jadi ini nomor 2. Setelah diputus yang di CRU, baru kemudian yang di sini yang diputus. Sekian sharing unit dari saya kali ini. Tetap ikutin proses keselamatan yang ada. Semangat pagi!